Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ. Уе зӕр хорз, абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый фӕнысан кӕндзынӕн. Мах алы аз ӕрбацӕуӕм ардӕм ӕфснайынмӕ нӕ къласимӕ, уымӕн ӕмӕ мах нӕ рох кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цард кӕй балӕвар кодтой, уый тыххӕй. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цыртдзӕвӕнтӕ банывыл кӕнын ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Базилынц сӕм ӕмӕ сӕ ссыгъдӕг кӕнынц, куыд рацӕуынц зиумӕ ӕмӕ сын цы бантысы, уый базондзыстут. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон театрты фестиваль Амраны рухс 2009 арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм хатт. Проекты сӕйраг нысан – фӕсивӕд ирон аивадмӕ ӕмӕ театрмӕ ӕмхиц кӕнын. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Хуссар ӕфсӕддон зылды службӕгӕнджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц. Сӕрмагонд ахуыртӕ райдыдтой Цӕгат Ирыстоны. Мӕнг ныхмӕлӕууӕджы куыд абырстой ӕмӕ ма ноджы цавӕр цӕлхдурты сӕрты хъуамӕ ахизой, радзурдзыстӕм ӕй. Цӕгат Ирыстоны 2012 азы кӕронмӕ байгом кӕндзысты ӕртӕ ног скъолайы. Арӕзтадон куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Фӕнд ма сӕм кӕнынц ноджы дыууӕ ахуыргӕнӕндоны бафтауын. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц национ проект «Образование» фӕлгӕты. Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ фембӕлды рӕстӕг Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй национ проекты руаджы скъолаты фылдӕр хай кусдзӕн ӕрмӕстдӕр фыццаг сменӕйы. Ацы аз федералон проект «Современная школа» руаджы Мӕздӕджы арӕзт фӕуыдзӕн 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы 35-ӕм ӕмӕ 32-ӕм микрорайонты 550 бынатӕн цы скъолатӕ рӕвдз кӕнынц, уыдоны арӕзтад. Уыимӕ ма ацы аз хъуамӕ саразой Рахизфарсы районы Цӕлыччы 200 бынатӕн скъола. Горӕтгӕрон районы Чермены хъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы районы. Хъызлары та райдайдзысты 360 ӕмӕ 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъолатӕ аразын. Национ проект «Образование» ӕххӕстгонд цӕуы 2010-ӕй 2024 азмӕ. Ӕдӕппӕтӕй йӕ бюджет уыдзӕн 784 миллиард сомы бӕрц. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у Уӕрӕсейы ахуырады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Стӕй ахуырады хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр цы дӕс бӕстӕ ис, уыдоны хыгъдмӕ бахауын. Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон центры скъоламӕ чи нӕма цӕуы, уыцы 150 сабийӕн байгом кодтой уӕлӕмхасӕн къордтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады. Цалцӕггӕнинаг куыстыты фӕстӕ къордтӕ сцӕттӕ сты, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй. Ис дзы сывӕллӕттӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Ахуырадон центр «Интеллект»-ы цы ӕхсӕз уӕлӕмхасӕн къорды арӕзт ӕрцыд, уыдоны фӕрцы иу афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй ӕхсӕз азмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕн ныр ис бынӕттӕ рӕвдауӕндӕтты. Афтӕмӕй та ныртӕккӕ нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууынц 350 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдонӕй ӕртӕйӕ авд азы кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ сты. Федералон паддзахадон информацион системӕйы ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ, 2008 азмӕ сабитӕй скъоламӕ чи нӕма бацыд, уыдонӕн рӕвдауӕндӕтты сӕ бынӕттӕй цӕттӕ уыдысты 89%. 2010 азмӕ та уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕлвырд фӕфылдӕр сты ӕмӕ схызтысты 96%-мӕ. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодтой кӕронбӕттӕн ныхасы хӕслӕвӕрдтӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Хорз бӕрӕггӕнӕн райстой 7000 адӕймагӕй фылдӕр. 149 рауагъдоны ныхасы фӕрстытӕн ӕмбӕлгӕ дзуӕппытӕ нӕ радтой. 121 та фӕлварӕны уӕвгӕ дӕр нӕ бацархайдтой. Кӕронбӕттӕн ныхас ацӕуыны фадат ма сын уыдзӕн уӕлӕмхасӕн бонты иуӕндӕсӕм мартъийы ӕмӕ ӕстдӕсӕм майы. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ цӕмӕй банымайой скъоладзауӕн, уый тыххӕй сӕ хъӕуы ӕппынкъаддӕр дӕс баллы райсын. Фӕлварӕн арӕзт у цыппар хайы. Фыццаг лӕвӕрд текст хъӕуы бакӕсын хъӕрӕй, стӕй йӕ хъуамӕ хи ныхӕстӕй радзурой монологы хуызы. Стӕй нысангонд темӕйыл ахуыргӕнӕгимӕ ӕрныхас кӕнын. Хӕстӕн лӕвӕрд цӕуы 15 минуты рӕстӕг. Кӕронбӕттӕн ныхасы ацы аз фыццаг хатт бацархайдтой ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Уыдон уыдысты Уӕрӕсейы фӕсивӕдон цӕдисы минӕвӕрттӕ. Ныхас у паддзахадон сӕйраг фӕлварӕны фыццаг къӕпхӕн. Уый дӕр арӕзт уыдзӕн ацы аз ӕртӕ хайы. Рагагъоммӕ ацӕудзӕн дыууын фыццӕгӕм апрелӕй ӕхсӕрдӕсӕм маймӕ, сӕйраг дыууын дыккӕгӕм майӕ ӕртынӕм июньмӕ. Уӕлӕмхасӕн рӕстӕг уыдзӕн цыппӕрӕм майӕ ӕстдӕсӕм сентябрьмӕ. 2012 азы кӕронмӕ рацараздзысты Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъар цы фӕндаг бӕтты, уый. Фӕндаджы доны 6 километры уадздзагӕй ныридӕгӕн рацарӕзтой 16 километры. Ацы аз ма банывыл кӕндзысты фӕндаджы 4.5 километры хай. Автомобилон фӕндаг Дейская Нижний Курп Цӕгат Ирыстоны арӕнты ис Кӕсӕг-Балхъары. Кӕрӕдзийы хсӕн бӕтты ӕртӕ республикӕйы. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕдыл самайдзысты хид, Сног кӕндзысты фӕндаджы уӕлцъар, сараздзысты кюветтӕ. Ахӕм куыстытӕй уӕлдай ма сфидар кӕндзысты ног фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмӕ фӕндагыл фӕнысан кӕндзысты нысӕнттӕ дӕр. Куыстытӕ цӕудзысты национ проект «Безопасные и качественные автомобильные дороги» фӕлгӕты. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон Хуасдзауты Алинӕйы ныхасы бар. Владимир Путин ӕрдомдта, наркотиктӕ цы сайтты пропагандӕ кӕнынц, уыдонмӕ бацӕуыны фадат куыд нал уа, афтӕ бакӕнын. Уыимӕ ма президент уынаффӕ рахаста, цӕмӕй Паддзахадон Думӕ ӕмӕ хицауад ӕмбӕлгӕ закъоны проектыл бакусой. Ома, цӕмӕй интернеты тыгъдады наркотикты пропагандӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд цӕуа. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады ӕмбырды Владимир Путин бахӕс кодта, министрадты хсӕн бастдзинад, ома информацион технологитӕ ӕмӕ дзыллон коммуникациты къабӕзтӕм цӕстдарды федералон службӕимӕ иумӕйагӕй бакусын. Хъуамӕ наркотиктӕ пропагандӕ кӕмдӕриддӕр кӕнынц, уыцы сайттӕм ӕмӕ социалон хызты сыфтӕм бацӕуыны бар ӕппындӕр мауал уа. Наркотикты ӕнӕзакъон зилдухимӕ тох президент куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй у мидхъуыддӕгты министрады хӕстӕн сӕ сӕйрагдӕр. Домӕнтӕ закъонмӕ гӕсгӕ фӕказдӕр кӕнын кӕй хъӕуы, уый фидарӕй загъта президент. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы посты рабӕрӕг кодтой закъонхӕлд. Дыууын цыппӕрӕм февралы таможнӕйы кусджытӕ байстой тамакоты продукци. Уӕрӕсейы цӕрӕг хъавыди продукци ӕнӕбардӕттӕг гӕххӕттытӕй аласын. Сӕвӕрдта сӕ йӕ хӕдтулгӕйы бын сӕрмагонд ӕмбӕхст бынаты. Басгӕрсты рӕстӕг рабӕрӕг кодтой Инстарк тамакоты 8990 пачкӕйы. Ныртӕккӕ ист продукцийӕн бӕрӕг кӕнынц йӕ аргъ. Слестгӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕг тамакоты ӕмӕ хӕдтулгӕ сты Дӕллаг Зӕрӕмӕджы посты цӕстдарды зонӕйы. Закъонхалӕг ӕфхӕрд цӕудзӕни Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 194 ӕмӕ 200-ӕм уацтӕм гӕсгӕ. Коцойты Зелимӕн бантыст Дюссельдорфы Большой шлемы бронзӕ рамбулын. Дзюдоист йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта 100 килойы уӕзы. Фӕуӕлахиз немыцаг спортсмен Филипп Голланди ӕмӕ Эстония Григорий Минаскиныл. Фӕлӕ финалы цыппӕрӕм хайы фӕхӕрд узбекаг дзюдоист Мухаммад Карим Хурамовӕн. Бронзӕйыл тохгӕнгӕйӕ фӕтыхджындӕр гуырдзиаг спортсмен Георгий Чиковани ӕмӕ Португалийӕ Хорхе Фонсекуйыл. Январы райдианы йӕ тыхы бацыд ног закъон. Уӕрӕсейы пенсион фонд нымӕцон хуызмӕ ивын райдыдта нӕ бӕстӕйы цӕрджыты фӕллойадон чингуытӕ. Закъоны проект Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ ивгъуыд аз бахаста фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад. 2001 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ та гӕххӕттын чингуытӕ уӕвгӕ дӕр нал уадздзысты. Баивдзысты сӕ электрон хуызы чингуытыл. Уыимӕ куыстдӕттӕг организацитӕн дӕр хъӕудзӕн пенсион фондмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ электрон хуызы хӕссын. Гӕххӕттытимӕ дарддӕр кӕй фӕнда кусын, уыдон 2002 азы кӕронмӕ хъуамӕ ныффыссой курдиат. Бадӕттын ӕй хъӕудзӕн кусгӕ кӕм кӕныс, уыцы организацимӕ. Специалисттӕ сидынц алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй фидӕны спайда кӕной ногдзинадӕй. Уый дзӕвгар фенцондӕр кӕндзӕн куыст. Фӕллой кӕныны ӕвдисӕндарӕн фесӕфынӕй тас нал уыдзӕн. Бахӕсдзысты йӕ электрон базӕмӕ. Куыстдӕттӕг компанитӕн та сӕ бон уыдзӕн ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ пенсион фондмӕ ӕмӕ электрон системӕмӕ дӕр хӕссын. Ног ивддзинӕдтӕ фӕрогдӕр кӕндзысты куыстуӕтты разамонджытӕн сӕ куыст. Ома, гӕххӕттытимӕ архайын сӕ нал хъӕудзӕн. Уӕдӕ пенсион фонды куыстыл дӕр хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Кусӕджы йӕ гӕххӕттытӕ агурын нал хъӕудзӕн. Ӕппӕт информаци дӕр нысангонд цӕудзӕн электрон хуызы. Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Единый день сдачи ЕГЭ родителями», зӕгъгӕ. Ахӕсдзӕн дыууын ӕвдӕм февралӕй дыккӕгӕм мартъимӕ. Архайдзысты дзы 350 адӕймаджы. Се хсӕн рауагъдонты ныййарджытӕ, хицауады уӕнгтӕ, парламенты депутаттӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ректортӕ. Уыимӕ ма сӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлвардзысты ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ ӕмӕ журналисттӕ. Дыууын ӕвдӕм февралы акци сараздзысты республикӕйы районты. Дыккӕгӕм мартъийы та уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы. Ацы аз ӕй сбастой Намысы азимӕ. Сӕрмагондӕй акцимӕ бацӕттӕ кодтой историйы фӕлварӕны куыстыты цыбыргонд хуызтӕ. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕлварӕны рӕстӕг рауагъдонты зӕрдӕйы ахаст аразгӕ у сӕ ныййарджытӕй. Акцийы сӕйраг хӕс у, цӕмӕй йӕ ныййарджытӕ сӕхи цӕстытӕй феной, фӕлварӕн куыд цӕуы, уый. Йӕ архайджытӕн феныны фадат уыдзӕн фӕлварӕны регистрацийӕ райдайгӕйӕ суанг бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕвӕрыны онг. Акци аразынц ахуырад ӕмӕ наукӕмӕ цӕстдарды федералон службӕйы хъӕппӕрисӕй. Фыццаг хатт сарӕзтой 2017 азы. Уӕд дзы бацархайдтой 3000 ныййарӕгӕй фылдӕр Уӕрӕсейы фӕндзай регионӕй. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрад горӕтты цы видеоцӕстдарды системӕтӕ кусы, уыдоны руаджы фӕнд кӕны знаггадгӕнджыты агурын. Компьютерон интеллект закъоны сӕрты чи ахиза, уыдоны агурдзӕн татуировкӕтӕ, хъӕлӕс, цӕсты хъапп ӕмӕ ма суанг къахайсты миниуджытӕм гӕсгӕ. Биометрион бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ агурын райдайдзысты 2021 азы фӕстӕ. Системӕйыл уал хъӕуы бындуронӕй бакусын, зӕгъынц мидхъуыддӕгты министрады. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ сӕрмагонд системӕ аразынц паддзахадон программӕ «Безопасный город»-ы фӕлгӕты. Медицинон хос прегабалин хонынц ма йӕ лирикӕ бахауд сӕрмагонд хыгъдмӕ. Уӕрӕсейы хицауадӕй бахаста тыхджын хосты номхыгъдмӕ ӕмӕ йӕ ӕнӕзакъон зилдухы тыххӕй ӕфхӕрдзысты уголовон хуызы. Оперативон мадзӕлтты рӕстӕг рабӕрӕг, препаратӕй ӕрыгон фӕлтӕр арӕх пайда кӕнын кӕй райдыдта, уый. Нӕ сӕ уромы хосы аргъ дӕр, уӕлдай ӕхца бакусыны азарӕй йӕ фармацевттӕ нӕзакъонӕй дӕр ауӕй кӕнынц. Ахӕмты ныхмӕ тох кӕнын хъӕуы бӕрнон кусджыты ӕххуысӕй. Сӕ иу Уӕрӕсейы хицауады ног бадзырд. Ӕнӕзакъонӕй лирикӕ чи парахат кӕны, уыцы знаггадджыты дзуапп дӕтдзысты Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 234 уацмӕ гӕсгӕ. Прегабалин Буаргъӕд медицинӕйы хуыз у буары ӕлхъынцы ныхмӕ, дзӕбӕх кӕны невропатион рыст ӕмӕ эпилепси. Ӕнӕбары йыл адӕймаг цыбыр рӕстӕгмӕ ацахуыр вӕййы. Ис ын психотропон ӕмӕ наркотикон миниуджытӕ. Йӕ ахӕсты чи бахауы, уыдонӕн ӕнӕхосӕй вӕййы зын. Бирӕтӕ свӕййынц ӕгъуыссӕг ӕмӕ хъуынтыз, фӕкӕнынц катай. Фӕстаг фондз азы лирикӕ йӕ пайдагӕнджытыл бафтыд. Ӕнувыддӕр ыл чи у, уыдон рад ралӕууынц афтектӕм. Уӕлӕнгай ӕхцатӕ кӕй хъӕуынц, уыцы сӕрмагонд афтекты дӕр нӕ нӕ фӕзӕгъынц. Бирӕтӕ дзы фӕхъӕстӕ вӕййынц. Цалдӕр азмӕ рынчындонмӕ бахауд дыууын авд адӕймаджы. Пъӕлицӕйы кусджытӕ радон хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, сӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕ цы мигӕнӕг сты, уымӕ фылдӕр ӕргом здахой. Лирикӕ ӕнӕзакъонӕй чи уӕй кӕна, уымӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахӕстоны аст азы онг фӕбадыны тӕрхон. Уӕлахизы бонмӕ сӕрмагонд мадзӕлтты хыгъды нысангонд ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цыртдзӕвӕнтӕм базилын кӕй хъӕуы, уый. Ахӕм бӕрнон хӕс сӕхимӕ исынц кӕстӕр фӕлтӕр. Республикӕйы скъолаты ахуырдзауты сӕ цӕст дардзысты хӕстонты цыртдзӕвӕнтӕм. Ныридӕгӕн дӕр ахӕм куыст кӕнынц, зӕгъӕм, Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ нывыл кӕнынц районы цы цыртдзӕвӕнтӕ ис, уыдон. Базилынц сӕм ӕмӕ сӕ ссыгъдӕг кӕнынц. Куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр ӕнӕзивӕгӕй сӕ ахуыргӕнджытимӕ рацыдысты зиумӕ. Семӕ нӕ уацхӕссӕг дӕр бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Цӕгӕраты Людмила ацы цыртдзӕвӕнмӕ базилынмӕ ӕрбацӕуы ӕнӕзивӕгӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыст тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ хорз зоны, йӕ фыдӕлтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Ацы цыртдзӕвӕн у арӕзт Алагирӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ чи ацыди, уыцы хъӕбатырты тыххӕй. Мах алы аз ӕрбацӕуӕм ардӕм ӕфснайынмӕ нӕ къласимӕ, уымӕн ӕмӕ мах нӕ рох кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цард кӕй балӕвар кодтой, уый тыххӕй. Фӕндзӕм скъолайы ӕнӕмӕлгӕ полкы бархионтӕ сӕ хӕсыл банымайынц алы аз дӕр ацы мемориалон цыртдзӕвӕнмӕ зилын, йӕ алывӕрстӕ йын ныммӕрзын, цыдӕриддӕр дзы бырон вӕййы, уыдон аиуварс кӕнынц, Уӕлдай кӕрдӕджытӕ йӕ суӕгъд кӕнынц, йӕ алыварс цы бӕлӕстӕ ис, уыдонӕн чъырӕй сцӕгъдынц. Уымӕй уӕлдай ма Афганистаны хӕсты чи фӕмард, уыцы хъӕбатыртӕн дӕр хицӕнӕй ис цыртдзӕвӕн ӕмӕ уым дӕр сывӕрынц дидинджытӕ. Мӕнӕн мӕ деду уыди хӕсты. Уыдис Ленинграды блокадӕйы хӕсты. Мӕ мах не къласагтимӕ фӕцӕуӕм алы аз дӕр ардӕм. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, что ай тынг хорз у. Йой тыххӕй ма мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Уыцы адӕм, чи ацыдысты мах тыххӕй хӕстмӕ, сӕ цӕрдтӕ махӕн радтой. 1985 азы Алагиры Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы автостанцӕйы ӕрывӕрдтой мемориалон цыртдзӕвӕн се мзӕххон ӕфсӕддонтӕн танк Т-34, зӕгъгӕ. Ӕвӕрд у Алагиры районӕй хӕсты быдыры хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыцы хӕстонты кадӕн. Алагирӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты быдырмӕ араст кодтой 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Фарӕстӕм майы ӕнӕмӕлгӕ полкы рӕнхъыты ӕрлӕууынц ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ. Ацы аз дӕр та фӕнд кӕнынц сӕ хъӕбатыр хӕстонты къамтӕ ӕнӕмӕлгӕ полкы цӕды хӕссын. С момента создания монумента павших. Ацы мемориалон цыртдзӕвӕн не мзӕххонты номыл ӕвӕрд куы рцыд, уӕдӕй абоны онг не скъола йӕхицӕн хӕсыл банымадта, цӕмӕй йӕм зилӕм. Фефснайӕм дзы алы хатт дӕр, ӕрмӕст сӕрмагонд бонтӕм ӕй нӕ бацӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ республикон субботникты рӕстӕг дӕр. Иу сахатӕй къаддӕр ыл нӕ бахъӕуы. Сывӕллӕттӕн лӕгъстӕ кӕнын дӕр нӕ фӕхъӕуы, тынг зӕрдиагӕй бафснайынц. Ӕрмӕст сын фӕзӕгъӕм, бафснайӕм цыртдзӕвӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ кусынмӕ вӕййынц цӕттӕ. Райдайӕн кълӕсты ахуырдзаутӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ бацӕттӕ кодтой сӕ ныййарджытимӕ равдыст хӕстон темӕйыл. Скъоламӕ бахизгӕйӕ фенӕн уыд хиконд хӕстон дзауматӕ, хӕдтӕхӕг, танк, ӕнусон арт. Бацӕттӕ ма кодтой хӕстон къамты равдыст дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугкалӕн бонтӕн ферох кӕнӕн нӕй, рохгӕнгӕ нӕу нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад дӕр. Ӕрыгон фӕсивӕд ӕппынӕдзух архайы, цӕмӕй сӕ цыртдзӕвӕнтӕ уой хӕрззылд ӕмӕ аив. Айларты Эмилия, Козаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ. Хуссар Ирыстон бацархайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сад памяти», зӕгъгӕ, сбастой йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы юбилеимӕ. Акци аразджытӕ фӕнд кӕнынц ныссадзын бӕлӕсты 27 милуан талайы. Мысӕн мадзалӕй ссардзысты, хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдоны нӕмттӕ. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зассеты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарӕстӕм маймӕ ныссадздзысты 75 бӕрз бӕласы. Сӕрмагонд бынат дӕр равзӕрстой, ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Акцийы фӕлгӕты ӕстӕсӕм мартъийӕ дыууын дыккӕгӕм июньмӕ ӕгас Уӕрӕсейы ныссадздзысты 27 милуан талайы. Ӕдӕппӕтӕй та афӕдзы дӕргъы зӕххы сӕ уидӕгтӕ ауадздзысты 75 милуан талайы. Ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад. 2019 азы уыцы бӕрӕггӕнӕн уыд 39 милуан бӕласы. Акцийы сарӕзтой «Сохранение лесов» программӕйы фӕлгӕты национ проект «Экология» ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Проекты бюджет у 151 миллиард сомы. Цӕгат Ирыстоны 2019 азы транспортон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр, афтӕмӕй Уӕрӕсейы регионты хсӕн нӕ республикӕ бацахста 34-ӕм бынат. Проценттӕм гӕсгӕ хъуыддагмӕ куы ркӕсӕм, уӕд 2019 азы транспортон фыдбылызты авднӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты фӕкъаддӕр сты 2008 азимӕ абаргӕйӕ. Афтӕмӕй 2019 азы алы 100 000 хӕдтулгӕйыл ӕрцыд 313 фӕндаггон фыдбылызы. Бынаты хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны нымӕц хынцгӕйӕ та 100 000 адӕймагӕй цӕфтӕ райстой. Транспортон фыдбылызты уавӕр хуыздӕр у Цӕцӕны республикӕйы, Чукотскы автономон зылды ӕмӕ Свердловскы областы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕппӕт бӕстӕйы бӕрӕггӕнӕнтыл куы дзурӕм, уӕд 2019 азы, хъыгагӕн, ӕрцыд 164 004 фӕндаггон фыдбылызы. Уый 2018 азимӕ абаргӕйӕ у дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууадӕсӕм хай проценты къаддӕр. Арӕх фӕндаггон фыдбылызтӕ кӕй ӕрцӕуынц, уымӕн аххосаг вӕййы хӕдзарон фос. Уый хыгъд паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ иртасынц хицӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цавӕртӕ сты, уымӕ ма байхъусут. Нӕ республикӕйы фӕндӕгтыл стурты аххосӕй ӕрцыдис 14 фӕндаггон фыдбылыз цау, кӕцыйы дыууӕ адӕймаджы фӕмардис ӕмӕ 18 адӕймаджы райстой алыхуызон цӕфтӕ. Республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы курдиатимӕ здӕхы хъомвосы хицӕуттӕм, цӕмӕй се ргом раздахой сӕ фосы дзугмӕ, цӕмӕй сын ӕнӕбары хызт ма кӕной фӕндӕгты былтыл ӕмӕ фӕндагыл чи цӕуы, сӕ машинӕтыл уыдоны цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад дӕр хъахъхъӕд цӕуой. Хицӕнӕй нӕ фӕнды не ргом раздахын транспортон фӕрӕзты скъӕрджытӕм, цӕмӕй фӕндаггон уаг ӕххӕст кӕной фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ. Цӕмӕй тагъд ма цӕуой ӕмӕ тасдзинады ӕппарын сӕхи, сӕ пассажирты ӕмӕ фӕндаггон хайадисӕджы дӕр. Хуссар ӕфсӕддон зылды сгарджытӕ сарӕзтой ныхмӕлӕууӕджы техникон колоннӕйӕн разыбадӕн Цӕгат Ирыстоны. Тарскӕйы полигоны лагерон ӕмбырдты фӕлгӕты Хуссар ӕфсӕддон окруджы фӕндзай ӕстӕм ӕфсады арми байста ныхмӕлӕууӕджы сусӕг гӕххӕттытӕ ӕмӕ техникӕ. Ахуырты арӕзтмӕ гӕсгӕ сгарӕн къордтӕ сӕххӕст кодтой марш-бросок, амынд районмӕ, стӕй ныхмӕлӕууӕджы командон пункттӕ фӕндагыл разыбадӕн сарӕзтой. Сгарджытӕ маскировкӕты позицитӕ фӕбӕрӕг кодтой. Ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ машинӕ бауырыдтой, цӕмӕй дзы хъӕугӕ гӕххӕттытӕ райсой. Уымӕй уӕлдай ма сӕххӕст кодтой ӕнӕуынӕр бацыд цӕстдарӕн пунктмӕ. Уый фӕстӕ скуынӕг кодтой ныхмӕлӕууӕджы командон пункт. Ахуырты архайдтой Хуссар ӕфсӕддон окруджы мотоӕхсӕг иугондӕй 200 сгарӕгӕй фылдӕр. Уыимӕ ма радиоэлектрон тохы дӕлхайад ныссӕста мӕнг ныхмӕлӕууӕджы бастдзинады системӕ Цӕгат Ирыстоны быдыры рацыды рӕстӕг. Нырыккон комплекс радиоэлектрон тох фӕрцы специалистты цыбыр рӕстӕгмӕ раиртӕстой станцӕйы къуылымпыдзинӕдтӕ. Ахуырты архайдтой 100 ӕфсӕддон службӕгӕнӕгӕй фылдӕр. Уыдис дзы 10 сӕрмагонд техникӕйы. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал реклама. Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон театрты фестиваль Амыраны рухс 2010. Ацы фестиваль ныр арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм хатт. Ацы аз та ма дзы бацархайдзысты Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон театртӕ. Тагъд рӕстӕджы хъуамӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны аст районы ахицӕн уа ӕвзӕрстыты къӕпхӕн. Дарддӕр уӕлахиздзаутӕ сӕхи кӕм равдисдзысты ӕмӕ цавӕртӕ сты фестивалы домӕнтӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр раныхас кӕнынмӕ абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам проект Амыраны рухс автор Цыбырты Хетӕджы. Хетӕг, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн дӕ бафӕрсдзынӕн, куыд равзӕрд ацы фестивальмӕ йын цӕмӕй ис ахӕм сӕргонд? Ацы фестиваль равзӕрд ӕрмӕст мӕ фӕнд нӕ уыди. Ацы фестиваль равзӕрд фӕсивӕдон театр Амран ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты фӕрцы. Сарӕзтой йӕ 4 азы размӕ. Йӕ хъуыды фыццаджыдӕр у уый мидӕг, цӕмӕй ӕрмӕст мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй нӕ, фӕлӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ чи хъомыл кӕны, цӕмӕй зоной ирон драматургийӕ цы у, ирон авторты, ирон театр. Йӕ сӕргонд та уымӕн сӕвӕрдтам афтӕ, уымӕн ӕмӕ Брытъиаты Елбыздыхъо ныффыста радзырд, кӕцыйы ис йӕ сӕйрагдӕр архайӕг у Амран. Ерӕй тӕлмац куы кӕнӕм, уӕд у огонь несущий, кӕй хонынц. Ӕмӕ мах дӕр уый фӕнды, цӕмӕй ныр цы фӕсивӕд хъомыл кӕны, уыдон цӕмӕй йӕ уыцы арт дарддӕр хӕссой ирон адӕммӕ, ирон адӕмы зӕрдӕтӕм ӕмӕ цӕмӕй сӕхи хорз равдисой ацы аз. Тагъд рӕстӕджы хъуамӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны аст районы ахицӕн уа ӕвзӕрстыты къӕпхӕнтӕ. Уый тыххӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн зондзынӕ, куыд цӕуынц ӕвзарӕн къӕпхӕнтӕ ӕмӕ дзы куыд архайынц фӕсивӕд? Алы районӕн дӕр ис, дзуапп ын чи дӕтты, ахӕм. Уый сты Амраны къорд артисттӕ, кӕцытӕ дзурынц алы скъолаимӕ дӕр, алы дом культурӕимӕ дӕр ӕмӕ сын ӕмӕ йӕм фарстатӕ дӕттынц алы скъоламӕ дӕр нӕхӕдӕг бацӕуӕм, алы дом культурӕмӕ дӕр нӕхӕдӕг бацӕуӕм, алы районы дӕр нӕ уже зонынц, куыд организатортӕ стӕм, афтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алы скъола дӕр уже йӕхи фӕцӕттӕ кӕны. Куыддӕр ахицӕн вӕййы фестиваль, афтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын байдайынц иннӕмӕ, иннӕ азмӕ. Уже сахуыр сты, фӕнды сӕ, тынг, тынг тырнынц, раст зӕгъгӕйӕ, мӕхӕдӕг дӕр афтӕ тынг нӕ уыдтӕн, уверенный, фӕлӕ тынг тырнынц фӕсивӕд, тынг сӕ фӕнды хӕдахуыр театралон къордты цӕмӕй архайой, цӕмӕй сӕ уыной, цӕмӕй йӕ зоной, цӕмӕй ӕмбарой, сӕ цы вдисынц, уый ӕрмӕст сӕхицӕн цӕмӕй ма вдисой, цӕмӕй сӕ уыной горӕты дӕр, цӕмӕй сӕ уына алчи дӕр. Мӕнӕ дзурӕм хӕдахуыр театралон къордты тыххӕй нӕ, ӕмӕ фылдӕр чи сты уыцы къорды мидӕг? Цавӕр кары адӕм сты, уый тыххӕй? Фылдӕр сты скъоладзаутӕ. Скъолаты ацы аз дзы фестиваль ис ӕртӕ возрастной категорийы ӕмӕ уыцы категоритӕм гӕсгӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Фылдӕр скъоладзаутӕ сты. Цы равдыстытӕ бацӕттӕ кӕной мӕ раст зӕгъгӕйӕ та цы цӕттӕ кӕнынц ныридӕгӕн, уыдон цавӕр ӕвзагыл цӕттӕ кӕнынц? Ацы фестиваль уымӕй бӕрӕг кӕнӕм, хъуамӕ уой иууылдӕр радзырдтӕ ӕрмӕстдӕр мадӕлон ӕвзагыл. Уымӕн ӕмӕ сывӕллон сывӕллон куы уына, мӕнӕ сценӕйыл дзуры Макар йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ дзуры, уӕддӕр уӕддӕр ӕй ӕмбары, уӕддӕр ӕй зондзӕн, мӕ цӕмӕй йӕ зоной. Фарон 2010 азы ацы фестивалы цал адӕймаджы бацархайдтой? Куыд ацыд фарон? Фарон ацыд тынг хорз. Фарон нӕм Хуссар Ирыстонӕй ничи уыдис. Фарон уыдыстӕм ӕрмӕстдӕр Цӕгат Ирыстон. Архайдта дзы 700 адӕймаджы. 700 адӕймагӕй фылдӕр, растӕй куы зӕгъон, уӕд. Сӕхи тынг хорз бацӕттӕ кодтой, сӕхи тынг хорз равдыстой. Дзӕбӕх ахицӕни фарон. Уый иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ куыд у хорз? О, уымӕн ӕмӕ дзы архайдта фылдӕр адӕм. Алы аз нӕм архайы фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм. Нӕ бафӕрсгӕ нӕй, жюрийы уӕнгты хыгъдмӕ кӕй бахастат, чи сты? Хъыгагӕн, жюрийы уӕнгтӕ чи сты, уый нӕ фӕдзурӕм. Уымӕн ӕмӕ уӕд адӕм райдайынц дзурын, махӕн мын афтӕ фылдӕр баллтӕ ныффыссут, махӕн афтӕ гыццыл нӕм фӕкӕсут. Уымӕ гӕсгӕ жюрийы уӕнгтӕ нӕ фӕхъӕр кӕнӕм. Алы районӕн дӕр вӕййы йӕхи сӕхи жюри, кӕцытӕ сын аргъ кӕндзысты. Мӕнӕ районты чи рамбула, уыцы хӕдахуыр театралон къордтӕ дарддӕр кӕм архайдзысты? Мӕ цавӕр домӕнтӕ вӕрут уыдон размӕ? Районты чи рамбула, уыдон фыццаджы хъуамӕ сӕхи равдисой финальный этапы. Фестиваль цӕуы дыууӕ этапӕй, уый районты ӕмӕ уже Дзӕуджыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы хъуамӕ сӕхи равдисой, хъуамӕ хуыздӕртӕ сӕ тыхтӕ сбарой, чи куыд бацархайдзӕн, уымӕ гӕсгӕ та скӕндзыстӕм гала-концерт уыдзӕн. Кӕд ацӕудзӕн гала-концерт, уый дӕр ма фӕнысан кӕн. Гала-концерт ацӕудзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм мартъийы фӕсивӕды галуаны. Дворец молодежи кӕй хонынц, йӕ уым дыууӕ сахатыл. Цавӕр домӕнтӕ ӕвӕрут хӕдахуыр театралон къордты размӕ къорды мидӕг цал архайӕг хъуамӕ уа? Уый тыххӕй дӕр нӕ загътай мӕм? Къорды мидӕг нӕ цы нывӕрӕм? Дӕс, дыууӕ. Нӕ цы нывӕрӕм ахӕм. Иу адӕймагӕн дӕр йӕ бон Иу адӕймагӕн дӕр йӕ бон у рацӕуын. Уымӕн ӕмӕ дзы ис номинацитӕ, кӕцыты сӕ бон у бацархайын. Иу адӕймагӕн, дыууӕ адӕймагӕн, ссӕдзӕй фылдӕр кой уӕддӕр сӕ бон у бацархайын ӕмӕ сӕхи равдисын. Курдиӕттӕ кӕцы бонмӕ ис бахӕссын? Гыццыл ма сын рӕстӕгимӕ уый тыххӕй дӕр кӕд искӕй бафӕнда, ӕвӕццӕгӕн, бацархайын. Мӕ зӕрдӕ дарын, кӕй сӕ бафӕнддзӕн. Дӕсӕм мартъимӕты ис бахӕссӕн райсын формӕ заявкӕ кӕй хонынц, уый уӕ бон у райсын фӕсивӕды фӕсивӕдон театр Амран сайты ӕмӕ кӕд исты фарстатӕ фестивалы фӕдыл, уӕддӕр сӕ кӕй фӕнды, уый йӕ бон у бадзурын фӕсивӕдон театр Амранмӕ. Бузныг, бирӕ уын бантысӕд. Хетӕг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй стыр бузныг. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд проект Амыраны рухс 2012-ӕм автор Цыбырты Хетӕг. Ныхас кодтам, проект ацы аз куыд ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ йын цавӕр фидӕн ис, ууыл. Нӕ Нӕ фыдӕлтӕ цы рагон инструменттыл цагътой, уыдон ныры рӕстӕг систы актуалон. Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы ацыд республикон семинар-практикум. Хуынд ӕрцыдысты хицауады минӕвӕрттӕ, музыканттӕ, ахуырадон уагдоны студенттӕ, фӕндырдзӕгъдджыты ансамбльты ӕмӕ адӕмон инструментты оркестрты разамонджытӕ. Адӕмы базонгӕ кодтой рагон адӕмон инструменттимӕ. Ахӕм дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ арӕзт вӕййынц алы аз дӕр. Семинартӕ конд ӕрцыдысты республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Ӕххуыс сты адӕмон инструментты ахадындзинад раргом кӕнынӕн. Музыкант Берозты Таймураз радзырдта уадындз, лалым уадындз, хъисын фӕндыр, дала фӕндыр ӕмӕ ӕндӕрты равзӕрды историйы тыххӕй. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Йӕхи йӕ адӕмы сфӕлдыстад ӕмӕ культурӕйы райрӕзтӕн чи снывонд кодта, уыцы адӕм ӕрбацыдысты сӕ зонындзинӕдтӕй фӕхай кӕнынмӕ. Нӕ ирон адӕмон инструменттӕй кӕцыдӕртӕ ивгъуыд кӕй баззадысты, уый тыххӕй республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары уӕнгтӕ архайынц, цӕмӕй рохуаты ма зайой, фӕлӕ сыл ахуыр кӕной цӕгъдын. Мадзал ахицӕн Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы адӕмон инструментты ансамблы концертӕй. Воочию. Абон Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы адӕмон инструментты фӕлгӕты скодтам дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уыдоны фӕрцы алкӕцы инструментыл дӕр архайджытӕн сӕ бон уыд ацӕгъдын, цӕмӕй сӕ хъарутӕ бафӕлварой ӕмӕ банкъарой алы инструментӕн дӕр йӕ уд. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.